Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэж муслъымэнхэ, ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм дэ къытхуригъэха Къурӏэн лъапӏэм, дэ къытхуиупса ди дин дахэм и купщӏэр къыдгурыӏуэн дыхуейуэ щытмэ, абы и гъуэгу захуэм дытемыкӏыу дытетын дыхуейуэ щытмэ, дэ сытым дежи Алыхь закъуэм дедгъэзэжын хуейщ, абы и аят дахэхэми дэ дедэӏуэни хуейщ. Ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм унафэ ищӏауэ щытащ, а унафэри дэ сытым дежи къытхуонэж, жеӏэ абы, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, Я айюхьэ ллэзинэ амэну ттакъуллахьэ хьэкъэ тукъатихи уэ ла тэмутуннэ илля уэ антум муслимун. Мы псалъэ дахэр и мыхьэнэр, и купщӏэр, и тэфсирыр дыхэплъэу щытмэ, Алыхьым и унафэщ. Алыхьым жеӏэ, Фӏэщхъуныгъэ Алыхь закъуэмкӏэ къэзыхьу, и бегъымбар лъапӏэмкӏэ ахэр щыхьэт техъуауэ, а дин дахэу щыхьэт зытехъуар зыгъэзащӏэхэ, фэ, Фэ, Алыхь закъуэм фыфӏэлӏыкӏ, нэгъэсауэ, нэгъэсауэ фӏэлӏыкӏи, фылӏэжыху, дунейм фехыжыхукӏэ фызэрымуслъымэныр зыщывмыгъэгъупщэу Алыхь закъуэм къыфхуида, Алыхь закъуэм къыфхуигъэкӏуа фи дин ислъамыр вгъэзащӏэ, абы и гъуэгум фытет. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм къыжиӏащ аргуэру, деджэжын хуейуэ, дэ къыдгурыӏуэжын хуейуэ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, Иннэ динэ индэ Аллахи ислъам. Алыхь закъуэм къыжиӏащ, Дину щыӏэр зыщ, дину щыӏэр Алыхь закъуэм и ислъаму фэ къыфхуигъэкӏуаращ. Дэ щыуагъэ тхэлъу дыпсалъэмэ, изыныкъуэхэм де нэгъуэщӏхэм я дин жытӏэ щхьэкӏэ, абы къиубыдкъымэ, Алыхьым де дин зыбжанэ щыӏэу. Диныр зы закъуэщ зэрыхъур. Диныр сыт жыпӏэу щытмэ, ар уэ Алыхьым уфӏэлӏыкӏынращ, уэ Алыхьыр уи фӏэщ хъунращ, Алыхьым и унафэ, Алыхьым хабзэу игъэува, шэригьэту игъэкӏуар бгъэзэщӏэнращ, Дунейкӏи ахърэткӏи узрикъун, узрихъулӏэн ӏуэхугъуэу Алыхь закъуэм дэ къытхуигъэкӏуар, мис ар ислъам дин мэхъу. Ар уэ щыбгъэзащӏэм и деж, ар уэ щызыхэпщӏэм и деж къыбгуроӏуэж ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм Аль-Имран сурэм и щэрэ етхуанэ аятым дей къыщыжиӏа аят дахэм и тэфсирым и мыхьэнэм ухэплъэжу щытмэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжиӏа нэужькӏэ, Алыхьым къабыл ищӏынукъымэ, нэгъуэщӏ дин фэ Ислъам къыщынэмыщӏа. Абы нэгъуэщӏ дин къищтэу щытми, иужьрей махуэм дей унэхъуахэм ар ящыщу, ем фӏэкӏуахэм ар ящыщу хъунущ, жеӏэ ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм. Ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм мыбдежым дей дин псалъэр езыр зэрыхуейм хуэдэу къигъэсэбэпащ. Ищӏэрт ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм, щӏэныгъэ псори зиӏэр Алыхь закъуэращ, дэ а псалъэр зэрызэтхъуэкӏыныр, а псалъэм и мыхьэнэр зэрыдгъэпудынри ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм къыжиӏащ. Дин фиӏэкъым фэ, нэгъуэщӏ ислъам къыщынэмыщӏа. Апхуэдэу щыхъукӏэ, дэ ди диныр къыдгурыӏуэжын хуейщ. Дэ Алыхь закъуэм къытхуигъэкӏуар нэхъ кууэ дыхэплъэжу щытмэ, мы псалъэр фӏэщхъуныгъэ Алыхь закъуэмкӏэ къэзыхьауэ Мухьэмэд бегъымбару Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам и гъуэгу захуэм тет лъэпкъхэм Дин псалъэр хьэрыпыбзэм къызэрыхэкӏам хуэдабзэу, дэ ди бзэм къызэрыхыхьам хуэдабзэу абыхэм яхыхьа сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Алыхь закъуэм деж къикӏа а псалъэр нэгъуэщӏу пхузэдэкӏынукъымэ, нэгъуэщӏ мыхьэнэ пхуетынукъымэ. Диныр динщ. Ауэ щыӏэщ шэригьэт Алыхь закъуэм нэгъуэщӏ хабзэу япэкӏэ щыӏа бегъымбархэм я лъэпкъхэм яхуигъэкӏуауэ. Дэ диӏэр ислъам закъуэращ. Алыхь закъуэм дэ къытхуигъэкӏуа диныр къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ, абы дэ Дыщымыууэ, ар дэ ӏэщӏыб дымыщӏу дытетын щхьэкӏэ, дгъэзэжын хуейщ и лъабжьэм, и купщӏэм дей. Шэч хэлъкъым, мыхэр псалъэ тыншщ, мыхэр куэдрэ зэхыдох, ауэ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам къыжиӏащ, Ислъам диныр тещӏыхьащ быдэуэ лъабжьитхум, Алыхь закъуэмкӏэ щыхьэт ухъуныр, Мухьэмэд бегъымбарыр зэры Алыхьым зэрилӏыкӏуэр зэрепщӏымкӏэ щыхьэт утехъуэныр, нэмэз пщӏыныр, сэджытыр птыныр, хьэж хузэфӏэкӏмэ пщӏыныр, уэ нэщӏ мазэм унэщӏыныр. Псоми дощӏэ мыр, псоми дигу догъэкӏыж, ауэ дэ къыдгурыӏуэну дызыхуейр зыщ, дэ ди диныр мэжджыт кӏуэцӏ закъуэкъымэ, дэ ди диныр зэкъуэшитӏ, фӏэщхъуныгъэкӏэ фӏыуэ дызэрылъагъуу дызэбгъэдэтӏысхьауэ ди зэхуакум дэлъ къудейракъымэ, нтӏэ дэ ди диныр мис урамми, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэми, дэнкӏэ дымыгъэзами, сыт хуэдэ лъэпкъ дыхэмыхьами, сыт хуэдэ къэрал дымыкӏуами, дгъэзащӏэу Алыхь закъуэм дэ ди пщэм къыдилъхьа унафэхэращ. Иджы уэ щыхьэт ухъуа нэужькӏэ уи псалъэ зэрыбыдэр богъэлъагъуэ, уэ напэ узэриӏэр къыбогъэлъагъуэ. Алыхь закъуэм уэ щыхьэт ущытехъуэм и деж уэ уи напэр уэ богъэлъапӏэ, къыбогъэлъагъуэ. Абы иужькӏэ уэ нэмэз пщӏыну щыщӏэбдзам и деж уи нэмэзым уэ щихъ уищӏакъымэ, уи нэмэзым уэ уэлий уищӏакъымэ, уи нэмэзым уэ уафэм удрихьеякъымэ, ауэ уи нэмэзымкӏэ уи къалэныр бгъэзэщӏэжа хъуащ, абы и щӏыӏужкӏи, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм зэрыжиӏам хуэдэу, нэмэз щыпщӏым и дей уэ хьэбыршыбырагъэмрэ ӏеягъэмрэ пэӏэщӏэ ухъуащ, нэмэзым ар уигъэлэжькъымэ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Дэ мис апхуэдэу щумылэжьым дей уэ узыхэт лъэпкъым, узыхэт унагъуэм, узыхэт къуажэм захуэуэ уахэтщ, ахэр нэхъыфӏым хуэпшэну иужь уитщ. Мис апхуэдэу ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэр нэмэзыр къытхуигъэкӏуащ. Сэджытым теухуауэ дыпсэлъэн щӏэддзэу щытми, ар куэдым яфӏэфӏкъым. Сэджыт щыжытӏам и деж мылъкум зэрыхуэкӏуэр ягу къокӏыжри, ӏумпэм ящӏыну щӏадзэ. Ауэ ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм нэмэзымрэ сэджытымрэ куэду зэгъусэу игъэкӏуащ Къурӏэн лъапӏэм, итӏанэ сэджытми къегъэлъагъуэ, уэ узыхэт лъэпкъыр зэрыпхъуэжын, уэ ӏэфӏу плъагъу уи гум пымыкӏыр уэ бгъэтӏылъыну, уэ кӏадэ пщӏыну узыхэтыр зыхуейм а Алыхь закъуэр, ар зыхуэфащэм щынэбгъэсыжым дей захуэныгъэ, захуагъэ уэ лъэпкъым, къуажэм къыщыпӏэтащ, Алыхь закъуэм и унафэ бгъэзэщӏащ. Дауэдэу мыхъуами, зыр зым и пащхьэ диту дэ упщӏэ тхьыжынущ Алыхь закъуэм и деж, дауэдэу мыхъуауэ щытми, дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, зыр адрейм и щӏэгъэкъуэнщ, зыр адрейм и гъуджэщ. Ахэр псори ди дин дахэм къегъэлъагъуэ. Абы иужькӏэ дэ хьэжым теухуауэ дыщыпсалъэм и деж, хьэжыр егъэлеяуэ гугъущ, хьэжыр егъэлеяуэ лъапӏэщ жыдоӏэ, ауэ хьэжым къыхыдох дэ дерс куэд, япэ дерсри Алыхь закъуэм абы фӏыгъуэр лъэпкъым зэрыхуигъэкӏуар. Абы ищӏыӏужкӏи дэ къыдгуроӏуэ, ихьрамыр щыщыптӏэгъам и деж уэ ӏуэхугъуэ куэд умылэжьыну Алыхь закъуэм уегъэсабыр, тэмакъкӏыхьу ущегъэт. Уэ махуэ къэскӏэ блэжьыну узыхуитыр Алыхь закъуэм ихьрамыр щыпщыгъым дей къыппеубыд, мис ауэдэу уэ захуэныгъэ пхэлъу укъотэдж, Алыхь закъуэм и пащхьэ уоувэж, а хьэжым ущыкӏуэм и дежи нэгъуэщӏ къэралхэм, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я хьэкъыр ныбогъэсыж, Алыхь закъуэм и унафэр уэ богъэзащӏэ. Абы ищӏыӏужкӏи дэ нэщӏ мазэм теухуауэ дыщыпсалъэм дей муслъымэнхэм псоми фӏыуэ ялъагъу. Муслъымэнхэр псори нэщӏыну иужь итщ, нэщӏ мазэри псоми фӏы дыдэу долъагъу. Ауэ а нэщӏ мазэу дэ нэщӏым, махуэ тӏощӏрэ пщӏым е махуэ тӏощӏрэ пщыкӏубгъум, а махуэхэм дэ дымэжалӏэ къудейуэракъымэ. Нтӏэ, Алыхь закъуэм и унафэ догъэзащӏэри, икӏэм и деж Алыхь закъуэм дэ унафэ къытхуищӏам тету, зимыӏэмрэ хуэщӏамрэ я хьэкъ идогъэгъуэтыжри, дызыхэс лъэпкъым, дызыхэс къуажэм Алыхь закъуэм и диныр щыдогъэув, ар къыдогъэлъагъуэ. Абы ищӏыӏужкӏэ махуэ псом уэ ущынэщӏым дей, ущымышхэм дей, уэ зыбоӏыгъ, уотэмакъкӏыхь, нэгъуэщӏым уэ уи жагъуэ къищӏу щытми, уэ хуэбгъэгъуну, уэ абы щабэу, пэжу ухущытыныр Алыхь закъуэм уегъащӏэ. Икӏэм-икӏэжым дыкъэкӏуэжу щытмэ, дэ ди диныр Алыхьым хуэпщылӏыныгъэр, шэч хэмылъу, ауэ ар щыдгъэзэщӏэн хуейр мы мэжджыт къудейракъымэ, ар щыдгъэзэщӏэн хуейр ди унагъуэ къудейракъымэ, ар сытым дежи дэ дгъэзащӏэу декӏуэкӏын хуейщ. Ауэдэщ Алыхь закъуэм дэ къабыл къытхуищӏа диныр, ахуэдэщ Алыхь закъуэм дэ къытхуигъэува дин ислъам дахэр. Къыдгурыӏуэну дыхуеймэ, нэхъ кууи деджэн хуейщ, япэщӏыкӏэ дэ дытӏысу дызэпсэлъэжын хуейщ. Сэ си фӏэщ хъуа Алыхь закъуэр, сэ си фӏэщ хъуа абы и бегъымбар лъапӏэр, сэ си фӏэщ хъурэ сэ си диным унафэ хэлъыр си закъуэ къыщымынэу псом я дей зэрынэсыр, диным и хьэтыркӏэ нэгъуэщӏым хуэгъэзауэ сэ захуэу сыхущытын зэрыхуейр къызгурыӏуэрэ жытӏэрэ дызэупщӏыжу щытмэ, ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм итӏанэ ди ӏуэхури нэхъыфӏ ищӏынщ, ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм дыкъыщӏигъэгугъари дунейкӏи ахърэткӏи Алыхьым жи дигъэгъуэтыжынщ. Ди Тхьэ Лъагэу Лъапӏэм сыволъэӏу, ди гуэныхь къытхуигъэгъуну, и гъуэгу захуэм дытримышыну, Алыхь закъуэу дэ ди фӏэщ хъуауэ зи пащхьэ диувэжыным и нэфӏыр къытщыхуэну, арэзы къытхуэхъуну. Амин.